My people, e don burst, e don finally red and burst o, for Fela pikin wey be say e go slap police. Hey, hey, no be small thing o. Hello guys, hello people, welcome back to my channel, welcome to Sweet Mother Gist TV. I greet you all according to your time. How una dey, my amazing people? I don carry this ogbonge matter come give una, my people. Una know Fela pikin wey go slap police na the other day, say e dey strong, say e get forehead o, my people, say nothing dey shele, say no be today e start to dey slap police for inside Nigeria. Una know say this life wey we dey so, say too much of everything is bad, eh? If you go jam the one wey you no suppose slap, if you that kind person wey be say you dey do pass yourself, say, "Ah, this thing I fit dey do am sef, nothing dey shele, nothing dey happen, so I go dey do am dey go." Dem say monkey go go market one day, e no go return. Na be this, wetin be name, swear abi I no know wetin be name. Na be own so say dem don kpakere am, my people, abi na Shehu be name. Dem don kpakere am o. Police don finally arrest Shehu, my people. Hey, hey. E don go, e don go, e don go school, my people. Na only God know when e go take come out, when Shehu go take come out for this school. When e go so, my country people. Pikin wey talk say im mama, e no go drink water keep cup, eh? He himself, e no go drink water keep cup o, my people. I go show una the video for inside this very video wey I dey do, so una go listen how police take carry am and everything. This one na breaking news, so my people, una know say you say your head too strong, nothing dey shele, nothing dey happen. Now, now e don shele o, e don finally red and burst for Shehu, Fela son, my people. Make una help me share this video in case people wey never also see this video, make dem also see am. Una understand? So I go dey update una for this my page, Sweet Mother Gist TV. So if you never like and follow this page, like and follow my page, my people. No be small thing o, hey, hey. See as dem take handcuff am and everything, my people. Dey carry am dey go. Oh my God. Hi, this one pain me well well o, because pikin wey dem dey talk to, e no dey hear, say nothing dey happen, nothing dey happen, nothing dey happen. E don finally happen for the person now o, hey, hey. Because that policeman wey be say he slap, the policeman na very gentleman, e dey cool well well, una understand? The man no even shake body, no even retaliate, but e come wait say make law fight for am, una understand? So finally, law don hold Shehu. Yes na, Fela pikin. Law don hold am o. Na only God know how e wan take come out. This one now, money no come solve am again. We know say Nigeria police dem dey take bribe well well, my country people. But this one, water don pass garri for Shehu. Money no come solve am again, say dem wan use money take bribe. Make I leave una, make una watch the video. Very important, guys. Please share this video. God bless you all.